Evet, daha önden hepinize uzun bir aranın ardından selamlar. Bugün sizlerle beraber daha öne şömine yapıyoruz. Bu yapacağımız şömine bildiğiniz standart şöminelerden biraz farklı olacak. Üst kısmında küçük bir fırın da yapmayı planlıyorum. Tüm detaylarını ölçüleriyle beraber size anlatacağım. İşlevsel bir şömine olursa, ki öyle olacağını düşünüyorum, siz de adım adım benimkine bakarak yapabilirsiniz. Öyleyse vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, malzemeleri getirdim. Her şey hazır. Birazdan harcını yapacağım. Ondan sonra ana zemini oluşturacağız. Hatırlarsanız burada isobam vardı. Burada bacası vardı. Şimdi şu kısma şöyle şu ölçülerde bir şömine yapacağız. Bacası da buradan direkt yukarı çıkacak. Üst kısmına da dediğim gibi sacımız var. Sacın üstüne de çok güzel buranın tandır taşı var. Tandır taşını koyacağım. O da fırının ana taşını oluşturacak. Ana zeminini oluşturacak. Bakın burada da daha önceden yapmış olduğum tandır taşlarından, şunlara bizim burada tandır taşı diyoruz. Tandır taşlarından fırın var. Yani ufak bir tecrübem var burada. Fırındaki hatam, biraz kubbeyi yüksek örmüşüm. Yani yaklaşık bir 60-65 santim falan olduğu zaman yetiyormuş. Yani şu yükseklikte olsa bile yetiyormuş. Ben bayağı bir yaklaşık bir metreye yakın bir yükseklik yapmışım. O da ne yapıyor? Yukarıya giden ısı aşağıdaki ürünü tam eşit bir şekilde pişirmiyor. Bakalım içeri yapacağım şöminenin üst kısmı, fırın kısmı işlevsel olacak mı? Hep beraber göreceğiz. İşe şu bacaları sökerek başlayalım. Bir miktar kireç. Çatlamamasını sağlıyor. Evet, harcımız oldu sayılır. Şimdi bu dinlene dursun. Biz de biriketleri yerleştirelim, ölçülerine bakalım. Evet, yalıtım için taş yünü kullanıyoruz. Arka ahşapla bağlantısını kesmek amaçlı. Şöyle olacak. O da buraya
Mesela ölçelim. Şöyle ölçtüğüm zaman 89 santim yapıyor. Harçla beraber bu 92 falan olur. Yani enine 92. Boyuna ise şöyle gelelim. 86. Harçla beraber 87. Hatta taş yününü çıkartırsak taş yünüyle beraber 94 oluyor. Uzunu 94, 94'e 92. Burada bir kod farkı var. Bu biriketin üstünü de yine fırın taşlarıyla kapatacağım. Kod farkı olduğu için bunun bu kısmını keserle aldım ve şimdi oldu. Buraya bunu böyle yerleştireceğim. Şimdi sırada bu teller var. Tavana yerleştirip beton atacağım.
Şimdi şurada görmüş olduğunuz kod farkı, buraya ızgara yerleştireceğim. Izgarayla, yani şurada bir kül birikme payı olacak. Yani yaklaşık şöyle 2 parmak kadar yükselmiş olacak ızgarayı koyunca. O arada da kül birikmiş olacak. Böyle bir kod farkı var burada. Şimdi bu kısım daha iyi sağlamlaşsın diye iç kısmına harç vuracağım. Ve böylelikle birbirini tutmuş olacak. Elimle attığım zaman daha iyi yapışıyor. Parçalarını da koyacağım, sacın altına yerleştireceğim. Böylelikle saçta bükülme yapmayacak. Şöyle. Şimdi bu baca borumuz buradan gidecek. Fırın kısmımız burada olacak. Taşı buraya koyacağım. Bu parçaları da böyle kaynattım ki üstüne koyacağım taşlar. Rahat otursun. Düşme yapmasın. Veya kısa sürede yapışmasını da sağlar. Mesela yapışmasını beklemem en azından. Bunu koyduğum zaman, şuradaki taşı koyduğum zaman buradaki taşın yapışmasını bekleyip, donmasını bekleyip tekrar bunu koymam gerekiyor. Böyle devam etmem gerekiyor. Ya da altına bir mekanizma koymam lazım ki bu taşlar donana kadar bunu tutsun. Küçük ve dar olduğu için, kapanacağı için ona gerek duymadım. Böyle bir yöntem denedim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, artık bir ateş yakalım değil mi? Bir kontrol edelim bakalım bacamız çalışacak mı? Evet, dumanımız tüttü. Yıllar önce bu bacadan ilk dumanın tüttüğü günü hatırlıyorum. Çok heyecanlıydı ve mutluluk verici bir andı benim için. Şu anda yine öyle. Evet, şu anda şöminemiz yanıyor. Fakat şu kısımdan yani duman geliyor içeriye. Bunu nasıl önlerim bilmiyorum. Ya bir süredir yanıyor şu an içinde. Bunu nasıl önleyeceğim? Veya şu an ısınmadığı için mi bunu yapıyor? Tam bilmiyorum. Baca genelde soğuk olduğu zaman çekmez derler ama şu an baca gayet iyi çekiyor. Fakat buradan da duman çıkıyor. Buradan çıkan dumana bir çözüm bulmam lazım. Bundan hariç şu an herhangi bir problem yok. Gayet içime sinen bir yapı oldu. Bakalım kullanış kısmı konusunda da fırın nasıl olacak? Şu an şuradaki görmüş olduğunuz taşlar içindeki yaptığım beton kuruduktan sonra çekeceğim. Ve oturmuş olacak tam anlamıyla. Şu an evet, taş da yeni yeni ısınmaya başlamış. İçine tabii küçük bir ateş yaktığım için daha ısınmadı. Büyük ihtimalle zannımca şu taş ısınacak, yukarısı tam ısınmayacak. Orası ısınmayacağı için küçük bir közmatik yapacağım. Közmatiği şu köşelere koyacağım birer tane. Ondan sonra o közde taşı ısıtacak ve üstten gelen ısı içine koyduğum malzemeyi pişirecek. Öyle bir planlıyorum. Onun dışında şu kısma bir fikri olan varsa, daha önce de bir geçmişi olan varsa yorumlarda belirtirseniz ona göre bir şeyler yapacağım buraya da. Evet, böyle. Şimdi size bir de ölçülerini göstereyim. Evet, buradan burası 90 olması lazımdı. Evet, 91 hatta 91,5 olmuş. Yani 90-91 o arada. Şuraya bakalım hemen. Bu da aynı. 91 tam kare olmuş. Şu yüksekliğe bakalım hemen. Şu taşa kadar 60 santim. Pardon. Şu taşa kadar 68 santim. Yani 68 santimden sonra fırın başlıyor. Fırında yaklaşık dıştan dışa yükseklik olarak 38. 38 de öyle bir yüksekliğimiz var. Fırının yine dıştan dışa ölçümü şöyle göstereyim size. 57. İç kısmına bakalım hemen. İç kısmı 28. Evet. En uzun kısmı 28 oluyor. Şurada da şöyle bir sistem yaptım. Bakayım ısınmış mı? Evet. Buraya şöyle koyabileceğim sıcak durabilecek. Mesela çaydanlık olabilir. Çaydanlığı burada sıcak bir şekilde durdurabilirim. Tabi burada çay suyu kaynamayacak. Sadece ısısını muhafaza edecek. Şu kısma da bir alüminyum folyoyla kapatmayı düşünüyorum. Yine taş yünüyle beraber. Yine aynı şekilde karşıda da öyle bir boşluk var. Şu arada da böyle bir
boşluk var. Şimdi taşın genel boyutlarına bakalım. 6 santim eni. Ondan sonra buradan buraya genelde 20-21 santim oluyor yani uzunlukları. Uzunlukları 20-21 santim. Şöyle de 10'a 6 çarpı 10 çarpı 20. Yani aynen 6 çarpı 10 çarpı 20 olmuş oluyor bu. Benim kullandığım ateş tuğlaları bu şekilde. Bak şu an fazla duman çıkmıyor. Az önce daha çok çıkıyordu. Bakın cam hemen islenmiş. Yani bu kısma büyük ihtimalle camla bir şey mi yapsam? Ama bu kez de iç kısma gelecek ateşin ısısını engellemiş olacak. Bakalım çözüm olarak ne üreteceğiz? Evet, bu kısmında öyle yaptım. 2 tane boru kullandım. Kaç santim bunlar? Şöyle bir bakayım. Evet, 110 santim, 113 falan, yani toplamda 113-114, hatta biraz da aşağıya gidiyor. 115 santim falan. 2 tane boru kullandım. Benim daha ev için gayet büyük bir şömine oldu. Şu kısımlarda siyah boyayacağım. Yani harç olan yerler siyah boyanacak, köşeler. Ondan sonra tam anlamıyla hazır olacak. Kullandığım taş, bizim burada tandır taşı diyorlar. Onu sildim zımparayla. Pürüzsüzleştirdim. Şu an gayet güzel. Lahmacun pide pişirecek durumda.